Changsatai rimchaksoenga ripengrang sakantikon. Chinga da·alni bakode club picnic cha·na am·enga. Aro cha·ba cha·genok, dakemingna manderang bang·baenok anga chanchia. Dakeming walni bakrangoba chingade nan tusibade tusitoka, indiba an·tangde tusijajok, dal·ahani gimin mo. Chonchonko bi·sarangsa tusia, dakemingna da·o anga iangchenggen, dakeming song·gimin jok, man·jok, gimikko dakman·jok, dakemingna da·ode song noko bang·a manderang tom·bimonge dal·e cha·jok mo, dakemingna wak kg 133-ko cha·gen mo. Mande bang·en sokachim indiba da·alni bako manderang sokbagenok, anga na·songna mesokatgen hai. Dakemingna ready ong·tokengjok, re·batokengjok, na·song sakanti niangbo hai ripengrang. Ibo ripengrang, da·o ka·sinsin mande bang·baa roengaha. Iano pangnan cha·ronga, dakemingna an·tango na·song mesokatgen. Song·mana chanmanakode anga mesokatjajok. Bilsini gisepo pangnan ianon cha·ronga. Maina bilsi a·bachengaoni chingni chonaoni nia palagimin cha·ronga. Dakemingna na·songna nia mesokatgen. Ia cha·ani ringani tariman·joknon. Ia, iara mai song·achimne. O, aluming wak song·aiaba. Ia, gimin jo·aba bang·arakode. Iano pura. Ian songgimikna depgimin mi ong·a. Ai, bon·genmo bon·jagenma, baita kg-o song·ahaenga nokaha. Iano cha·gen ripengrang. Neming salni bakode mic-rang watani gimin, box-rang watani gimin anga video tarija, dakeming song·gimin changiminrangkoba video tarijajok. Dakeming da·alni bakode cha·aniko an·tango anga on·tisa video-rangko ra·atenok mo. Cha·na ringna ready tom·dake dongtokengaha chingni songni nokni panterang. Dakemingna iachiba gimikan ready ong·tokengaha. An·sengane ripengrang, bilsini gisepo nike ong·genchim ong·ode. Ian chingni songni nokni manderang tom·dake skonge cha·na ringna ready ong·batengaha aroba iano bang·prete, sakantikon mesokang·gen. Ia angdongrang gimikkon anga saksa saksa mesokna. O, saoba dikirigen, saksa nangjajok. Oi. Oe. Mesokatgen. Saoba re·genma saksa nangjajok, saksa. O. Mesokatgen ripengrang na. Saoba re·genma? Aro me·chikma dongaba. Tadi me·chikma me·apara saba. Aya, dena yawa. Tong. Bang kuja jok. Iarang angni songni manderang. Iarang na·song ripengrang nibo. Ian ma·krom pa·kromrang gimikan. Iarangde. Adamrangni ma·bisa nobisarangko chonchongiparangsan biti. Ia. Wa, dirate sayate hawa video ka·na man·jana bisongde. Ian. Ian angni bichitang iaba nanga. Iara angni manitang. Ayo, ripengrang, an·seng bebeane ripengrang, bon·chotachi bara bara. Haida ian final ong·naba donga angni. Ia angni nono bi·sarang. Haida katokosang. Asia ma·sing nikchan asong ia sobako. Aba soba. Oh, soba de mina. Picnic-ko. Ko dongja, chingode ian toktoksan. Nomora dongja. Oh, uarachi donga. Bang·a bata basa donga. Ani man ripengrang hai tang cha·ko niatena mo. Ian adamang chingna robol kal·e mingna pangnan man·e baronga iamangde. Pura, o, donga ia. Adi ia do purako san, do purako sualpaenga. Dake sa, dake sa ne. Dake sa, dake sa suala. Do pura, adi do purako suala. Demone no. Songni nokni manderang gimikan tom·dake cha·e man·sengpila ripengrang. Uni mingna na·simangba dake bilsini gisepo cha·genchimode bilongen an·senganiko man·a. An·chi kale chek chekade nimgipana sin on·enga. Uni ming chade dake indakgipa system-osa asongdoabile cha·dila. Uni ming na·songara ufre donga. Ya. Man·a. Indake ming ripengrang, aiao, ade sengpilane. Indake mingna ade do·pura suala. Indake ming saman nang ni her manang ya, ade bang·jajok indake mingna. Da·ode angni rik da·ode paktangna de bongjok angna tangde. Asongdoabilesan suala, indake ming ian system, dingtang dingtang dake system ong·a. Ian bilsini gisep saksa daken cha·ronga. Uchiba dake donga. Aro uchi. Aro uchi donga. Dake. Uni ming ripengrang da·ode ade donatchenganok. Uni ming next year-osa ia biapode cha·taigenok. Club-rangan dake bilsi rikgrikgit cha·emung an·senganiko, ku·songaniko man·a dake mingna ia. Indake mic kadepile picnic cha·a aro. Indake dal·dalgipa box-rangko donemung. Ia dake. Uni ming da·ode donatchengna ripengrang. Bye bye.